Parlamentu Nasionál husu governu aselera proposta saláriu mínimu. Komisaun Nasionál Traballu ne'ebé kompostu husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, reprezenta governu, Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, reprezenta empregadór sira, no Konfederasaun Sindikál Timor-Leste, ne'ebé reprezenta traballadór sira, iha fulan tolu liubá, aprezenta ona proposta saláriu mínimu ho montante dolar amerikanu 160 ba Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, maibé to'o agora seidauk aprezenta ba iha reuniaun Konsellu Ministru. Nune'e Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públikas husu ba governu atu aselera prosesu ba proposta saláriu mínimu. Tempu to'o ona, nia sá de'it karreta, ita dehan, nia sá de'it, nia osan uma ida 115 mínimu ne'e, nia sá de'it karreta ida husi mikrolet husi nia uma mai servisu nia bá fila fali, loroloron, ne'e ita dehan karik osan ne'e sei helu de'it ba transporte, ou nia atu uza ba nia hahán de'it, ida-ne'e sá tan ita Timor, ita-nia família ida, ema rua, tolu, 10 mak hela, osan ne'e la to'o ida. La to'o sufisiente ba sira atu han hemu loroloron. Tanba ne'e mak ami husu karik lei ne'e kuandu konsultasaun to'o ona karik, lei ne'e ita bele halo alterasaun ona ba lei traballadór ne'e, para artigu ida ne'ebé mak ko'alia kona-ba saláriu mínimu ne'e ita bele altera ona. Ne'ebé ha'u husu ba parte kompetente sira ne'ebé maka hola parte iha lei traballadores ne'e, bele servisu lalais uitoan tan, para ho ida-ne'e, hanesan ita dehan tan, haree tan ba folin mina ida ne'ebé mak sá tan, buat sira-ne'e sei impaktu ba presu sasán nian, buat sira-ne'e sei afeta maka'as liu ba ita-nia traballadór timoroan sira. Ita-nia malae estranjeiru sira mai hetan saláriu boot, ita haree uitoan saláriu ba ita-nia maluk timoroan sira-ne'e labele. Ida-ne'e ha'u preokupa ba ida-ne'e. Ne'ebé ha'u espera katak iha tempu badak lei ne'e bele lori lalais mai Parlamentu para ami hodi halo diskusaun no aprovasaun. Komisaun Nasionál Traballu konsidera aumentu saláriu mínimu ne'e urjente, tanba saláriu la atualiza tinan 16 ona, no kustu vida mós kontinua aumenta. Nune'e saláriu mínimu ho dolar amerikanu 115 la sufisiente ba traballadór nia moris. Iha tinan 2024, Komisaun Nasionál Traballu mós aprezenta proposta atu aumenta saláriu mínimu ba traballadores husi dolar amerikanu 115 ba dolar 150, maibé iha tempu ne'ebá governu rejeita no husu atu halo estudu foun kona-ba kustu de vida. Romualdo Neves, Luciano Amaral, GMN.